Leilum read with me agus an seachtain seo ben mi ag léamh Reggie le Pádraic Ó Conaire, and this week we'll be reading Reggie by Pádraic Ó Conaire. It's as Rogha Scéalta. It's from the collection of short stories Rogha Scéalta. So Reggie. Bích is go bhfuil an teann go Gaeilge ar a chóir le féin ag fearfeasa amach feasa. Bích agus bhfuil sé in ann í a labhart chomh le brion baróibhe agus le cormach gart agus iad a chur le chéile. Ní ceann mór atá aige orthaí mar cheanga. Dá bhéad aithne atá agam ar mo chara, ní higus an méid sin i gart go dtí le gearrad. Tá idir 7 agus 100 duine scoile sa máille mór faoi láthair, ar sa mise leis an lághcheanna. Má tá gá scór páiste faoi cuairim gach duine a chu sin, caiigh sé go ndéanamh sé maith mór don teanga ar as feasa. Chruith an duine ólasach sin a cheann go brónach, boras de aithint ar nóir heathan obair an chóir sa Gaeilge leis dubh, bán ó riamhach. Chuaigh sé rite lum a áil amach uí cén fá, a raibh sé an aig na Gaeilge agus é a labhart gach ile lá sa bhliain ach fuais sa deireadh. Rud an contúirteach amach is amach an teanga Gaeilge seo. Ar sesin, an contúirteach a dearm, I bhfad níos contúirtaí ná gunaí agus pléascáin ag an té nar chfuil ólas orthaí go raibh sé in ísfear. Tá sé mac go leor a gcuine a labhar ó thús óige í, agus níl mór an contúirta intí don fáiste a chlogan isteach í le bainne cíthe a bháthair ach irid. Ach má thosaíonn fearra álam agus é a tarraingt ar an máníos, dearm se leat go mbearthaigh droch chinúnt ar an bhar bocht sin bearthaigh manam. Thosaíos féin a gáire, is amí rud a dúirt gáil agus gáil ghail na tíre seo in aig na teanga, ach ní dúirt éon duine go mbearthaigh droch chinúnt ar an duine d'fhoghlaimh sé in í go nuairt fearfeasa amach feasa é. Ní cúis gáire é seo a chur bit ar sa fearfeasa agus é ag éirí tasaí. Tá bhéidann sé é ní ligean déon duine os ceann 20 bliain d'aois Gaeilge a abhalam. Ní ligean go mór daoine nach raibh is a chu roimhe sin go raibh le héad de cheanga á labhart fós I measc daoine. Dhéanann dlí an aig, sin é a dhéanann. Bhí sé ag brathnú amach ar an bharraige go smaointach, agus gan chur as ach irid is a bhí an ghlach air ar a raibh sin a hí nóair chur mise an ceistear. Agus cén fá an éon fáil le héad sin ar sa mise. Dúmpaigh sé orm go tuban. An raibh aithne agat ar Reginald Arthur O'Neill Summerfield ar sa fearfeasa amach feasa. D'fhad bhís féin nach raibh agus nar chulas éon chaint éireach idirt. Bhí aithne agamsa airmuis ar sa fearfeasa amach feasa agus gún sé a rá bhéal ar a chéile ar bhealachas go gceapfaí nach nosclóg sé a rís chutha iad. Níos stam, cé bhéad glunne wath bhuisce a bhégan dom a thuairtá sular thug sé an scéal seo dom. Is maith an aithne a bhí agam ar Reginald Arthur O'Neill Summerfield I dosach I Mohéal I Sasna ar sa fearfeasa amach feasa. Sasanach a bhí ann de réir na cosúlachta nósa agus béasa, teanga agus credibh an tasannig aige má bhín éon air riamh. Go dainn ní raibh éon cheappa agamsa ná aige féin ach an irid. Lom, go raibh éon uil ina chuislí ach fuil an tasannig. Tá bheith fá in éon áit ar grim an domhan mhór é, dat nó fá gur sasanach a bhí ann. Ní raibh riamh ar chligean duine hata ard siada a bhí ní ba dhúbhne ná ba chliachta ná a hata siúd ó bhéal a bhróige. Suas go dtí a ceathrú. Bhí ag fila ina hrúis cordíireach le dorú agus ré trádaithe nó de lá a deictí é sasanach. Chréicnathe de réir úmper a bhí ann. Sasanach ceart ó bholach a chin go trig a chuise, agus má bhín óir a thart ar gach duine mar a d lucht léin agus ólas léin,
Bí cínta de gur óra sasanach a bhí thart a Reginald Arthur O'Neill Summerfield. Nach mécha is ag duine ar an sline sin O'Neill go raibh buint ag éigean ag an muc galánta seo le héireann anna, go gur díoch cíal a ceann a rinne ar nóí ní bhíoch O'Neill ar an taitneamh seo a chorbe, ní thugtaí ar ach Reggie Summerfield nuair a bhí aithne gomsa ar I dosach. Ní raibh is go bhean agus balach í an chréitúr, ní raibh is go bhean féin a dearm go raibh buint ag a fearr le níalaigh ná le néir héireann, is I bhfad ina dhéir sin a ghlach sé chuige an sline sin. Céir de dairí dó anna, má ligann tú dom a scéal insint ar mo hóí féin beige is sin a gota ghine. Tá nó bhíoch park bheag ó náideach in aice lena cheach, maidin Jonig chonachas ina hí faoin chrán sa barc sin é, agus a dhúthreachtaí is a bhí sé ag léamh leabhar beag glas a bhí idir láimhe aige. Níor bhuaigh sé ag teacht mé go raibh mé búilte leis. B'úntach lam é a bheits an áit an trá sin den bhaidin agus an teirfís dhiaga ar siúil sa teampel a dtíoch sé féin agus a bhean agus a chláán ann gach dónach gan teap, ach ní dúirt mé dada faoi, ach bhachas dom go raibh leisce ar go bheicinse an leabhar beag a bhí aige. Ar chuir be háig sé isteach go bóca a chóta mhuar go beo é nuair a chonig sé mé féin. Hílas freisin go raibh an fearr féin beagán choratha, nóir bhfuil leis gur tháinegus féin ar gan istó. Thugas an méid sin faoi deara san am, sílam, ach béidir a rís nar thug, béidir gur bé an chuí ar cheapas gur thug agus a bhacha mé aníag an lá sin. Thosaigh an caint adrin, capal rásaí agus cricéad is mó a bhí a gceist acuin gur iompaigh Reggie, agus ní thorach mé feasta éireach Reggie, gur iompaigh Reggie orm. Leabhar beag an Gaeilge lam ar sesin, go gluisigh mé cén sort cainte í. Dá bheicinn crogal le gairí a níos as an luch or náideach a bhíos or góir amach sa barc a glóite sin I lún den hasanna, ní bheith níos mó úntas orm. Reggie ag iarraí ar dhuine Gaeilge a labhart leis, an raibh deire an tíl tagtha. Thug sé an túna a bhí orm faoi deara. Ó níla me iarraí ach go gluisin cuid den na fuaimne ar sesin, agus lasa é don suas díreach is dá méid sé tar éis rud náireach a dhéanamh. Thugus piasa brá cainte dó, cainte raibh brí agus fuine vinti, cainte churach tonta fiachmhara agus iad ag búla in aig na hala ihe gála I gcuimhne dit, agus chlog mo ghuine an éile chiaile de go hamplach. Bhreath níos bhí sé na hí an sin taobhlam agus féchant in na húla díreachas dá méid sé tar éis aislinge eáil. Agus an deir tú lom go bhfuil caint úsal fearúil I méal daoine fós ar sa Reggie agus é a caint leis féin mór an. Ní dúirt mé dómh bán a bhuí ar sa muise, ach dearm an is é. Níor leabhar sé a rís lomsa an lá sin. Dágus an sin é tar éis tamil agus féchant ar thugus siar ar agus mé ag amach. Chonachas an leabhar beag glas ina ghlach a rís aige, agus é ag léamh os ord. Tá bó óg ag an tobar, tá art ag dul go gránard, tá mé óg, tá tú sean a d'ir sé agus seafóid eile den sort céanna. As a bheabhar a bhí Reggie bocht hílas. Ní rá sé go hán donna mar sin go ceann tamil wa. Chur sé an chéad leabhar I gránig de gan éon athrú mór le tuairt faoi deara ina bhéasa. Ba é an sasanna ceann céanna é go raibh an chéad chuid den dara leabhar léite aige. Is an sin a thugas faoi deara go raibh athrú aisteach ag teacht ar. Tá nóna agus a chonachas sa barc bheag é agus capín de habháid na héireann ar a cheann in anad an hata siada, agus an leabhar beag glas ina gúla glice aige. Seachtain in dhé sin a rís bhí sé ann, agus an fila a bhíoch go díreach le dorú imethe ar fad as a hrúis. An tras leabhar a bhí aige an lá seo agus é equivalent go calma leis an bhocail beag mí
ábharach sin is. Níor leabhar mé leis, is maithe bhí is agam go raibh an galar go donna go raibh sé is sáin in áiríre, go raibh dríocht na Gaeilge an bhear bocht, agus nach raibh a leis le fáil an Scéal seo. Tá mé fá hart sa geantar den chathair ina raibh cónaí timpeall an ama seo, deag fá fearr ag amach leis féin i gcónaí, leabhar beag glas ina láimh agus é caint leis féin i ganúd dothaighe. Is beag an chosúlacht a bhí aige le Reggie an trúis-ilta agus an hata ard agus na spatíní bán a bhíoch le feiceáil ann ribh sin, ach ba é an fearr ceann céanna é. Bhí an galar go donna agus nuair a chanachas é ag achris filiad Gaeilge do chonstábla i lár sráide in aice le Charing Cross, bhualas isteach i sépéal agus dúras Pádraic ag gcuidé go leisfí an fearr bocht. Higus nach raibh éon wathe bheith leis. Higus nach lachach sé chóirla ó éon gcuine agus nach raibh ard dá laghad aige éon rud ach na leabhar bheoga glasa sin a bhíoch aige de hir. Ní raibh sé i bhfad ina dhéag sin gur ág sé an áit fad. Dúrach lam gur imig leis go héireann agus nar stop sé go neacaigh sé ina chónaí in Oileán áireann go raibh sé ann. Pampútaí faoin na chosa agus cúla de bhréad na Oileán a grom, agus nach leabhróg sé focail béarla do bhaíoch sé ó cheann bhuí Ní leabhar bheoga glasa sin nach ceapfach éon duine go raibh ar chóid ná contúirt iontu a rinne an droch obair, mullen don ina ghuine a bheith ag ara orthú. Chasach Bain an bhocht orm roiirithe ina dhíth sin. Chur mé tuairis mo charad arthaí, nach mé an díal trua aige siise, súil níor leagas mé féin ná na páistí le gá seachtain déag ach é in éireann ag ruppa le tríd an tír, fila beag pí mhór faoine ascail aige agus gan de chaint aige ach teanga bharbartha alta a dugann sé féin teanga a híre agus a hinsir. Táid náirithe go deo aige tá sin, agus ní chreidfá é a cúpla seachtain ó hin dúmpaigh sé in chatalachach agus súil ag a rathár gan éon fi aspaig de féin uair éigean. Ach bhí Christine ag rála miné go méoh sé chomá dá fearr a bheith ag súil go néon fi riide is go néon fi aspaig agus an bealach atá ag Reggie ag dul ar aig. Agus tá an ceartacha omláin an cheart, aspaig a dhéanamh dar agus an bealach atá lena rathár. Hílas féin misneach beag a chur sa meán, dúras lei gur bíad na leabhar bheoga glasa a thosaigh an triblóid agus nach méoh si a bhfad go méoh a gúacht thart. Chris si a ceann go bránach, ní raibh éon wath dom a bheith lé, agus sa litre dhearrig a chur sé chuam, níor chur sé mar cheola ach ben í néal. Tá an slina féin athrathe aige, ní Mrs. Summerfield a churabé an ismé ach Mrs. O'Neill a bhí na deora gurta ag teacht in na húla. And he was a most exemplary husband till he found out that he was an Irishman, sa an bhean bhocht ag imacht uam. Agus sin an scéal Reggie, tá súlagam go bhain sibh taitneamh as. And that's the story of Reggie. I hope you enjoyed it.